Техническэй факультеттарын корпустарыгар киин тутар хамыыһыйа докумуоннары тутан саҕалыаҕа. Үөрэххэ туттарсыы түбүктэриттэн уонна уларыйыыларыттан Екатерина Аммосова сырдатар. 2176 миэстэ күнүскү үөрэххэ, ону тэҥэ кэтэхтэн салааҕа 116 миэстэ. Кэлэр үөрэх дьылыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет итиччэ абитуриены былааннаммыт миэстэҕэ ылыаҕа. Үөрэххэ киириигэ сүрүн уларыйыы ураты быраабынан туһанар абитуриеннары таарыйар. Ол эбэтэр доруобуйатынан хааччахтаах төгүрүк тулаайах уонна байыаннай дьайыыларга доруобуйата эмсэҕэлээбит дьоҥҥо былааннаммыт миэстэттэн 258 миэстэ быһылынна. Кинилэр университекка киириигэ ЕГЭ туттарбатах буоллахтарына, университет бэйэтэ ыытар вступительный испытательнан киириэхтэрин сөп. По общеобразовательный предметтэринэн, гынан баран ол ЕГЭ буолбакка тестирование буолар, университет преподавателлэрэ ыытар тестированиелара. Уопсайынан үрдүк үөрэх кыһата сүүһүнэн ааҕыллар араас идэҕэ уһуйар. Маныаха сыллата үөрэх программата кэҥиир. Чуолаан автодорожнай факультекка итиэннэ технологическай институтка быйыл саҥа идэлэр эбилиннилэр. Сандааралаах Настя республикатааҕы колледж биир киэн туттуулара. Кыргыттар регионнааҕы олимпиадаҕа биирэ кыайан, иккиһэ бочуоттаах миэстэни ылан, баҕалаах үөрэхтэригэр киирэллэрэ биллэрдик чэпчиэҕэ. СФУ олимпиадатыгар мин математикаҕа кыттыбытым. Онно бастаан интернет нөҥүө бастакы тур интернет нөҥүө үһүрэҕин онлайн, онтон ол түмүгүнэн иккис тур буолар. Онно туохха аты СФУга бэйэтигэр кэлэн суруйбуппут. Онно мин победитель буолбутум. Быйыл буоллаанан конкурс наһаа элбэх, ол иһин үрдүк бааллаахтар ылаһатыыллар. Ол иһин үрдүк бааллар наадалаах оҕус буолуо диэн саныыбын. Онон Бүтүн Россиятааҕы өй-билии түһүлгэтигэр кыайбыт, итиэннэ наукаҕа үрдүк үөрэххэ министерство бигэргэппит испииһэгэр киирбит олимпиадаларга бастаабыттар быдан сүүйүүлээх тахсаллар. Тоҕо диэтэр, талбыт идэлэригэр кинилэр быһа киирэр кыахтаахтар эбэтэр профильнай предметкэ 100 балл ааҕыллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка киириигэ физикаҕа кыайыылаахтар, физика предмета баар хайысхаларыгар экзамена суох киириэн сөп. Онтон физикаҕа призердар үөрэххэ киириилэригэр 100 балл физика предметигэр ааҕыллар. Бу күннэргэ оскуоланы бүтэрээччилэргэ биир кэлим экзамены туттарыы долгутуулаах күнэ буоллаҕына, үрдүк үөрэх кыһата предметтэринэн алын кэрчиги быһаарда. Итинтэн көстөрүнэн абитуриент саамай аччаабыта 36, итиэннэ 65 баалы ылыахтаах. Маныаха үрдүк ирдэбил юридическай факультетка таҕыста. Дьэ онон бэсин 20 күнүттэн саҕалаан университетка киирэн баҕалаахтар докумуоннарын туттарбыттарынан барыахтара. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.